Oke guys, jadi ini mungkin part 2 nya ya, atau mungkin aku akan gabungin ke videoku yang tadi. Ayo bu, jadi toilet. Ini mau ke toilet ya. Nah, ini aku biasanya lihat jalan ini berbahaya banget guys, licin banget di sini guys. Aduh. Hati-hati guys, kepleset guys. Ternyata sih jalan yang itu, tapi nggak apa-apa. Aku lebih suka lewat sini. Ibu ngojek biru bu. Aku sekali lihat cuci kaki. Ya bu, berkeliling ke bawah bu, gak ke atas lah kok. Oh ya ambil ali kalau. Oke. Aku tak cuci kaki toh. Oke, kita cuci kaki. Mantap. Blok C. Oke guys, jadi semalam kan aku habis dari toilet nemenin ibuku ya. Ibuku lihat di sini ternyata bagus banget guys, buat nginep. Bagus banget guys. Aku pun sampai wow gitu ya. Wow gitu. Soalnya emang ya sekarang itu guys, keren banget. Tapi pasti mahal guys. Ya pasti mahal. Rumahnya aja bagus, tapi kecil. Dingin banget guys. Ini aku kira ini tuh tempat rumah makan guys, bubuk kabin. Aku kira rumah makan guys. Ntar, ternyata bukan guys, bubuk kabin tuh. Aku kira rumah makan, tempat penginapan ternyata guys. Bentar. Tuh sebenarnya tenda kami tuh ada di pohon keres yang itu, tapi kami pindah ke bangunan tuh. Tuh ada mobil kita. Soalnya kalau hujan di situ ya lumayan nggak kena. Tapi semalam hujan deras banget guys. Wah, sampai aku kebangun guys, sampean nggak bisa tidur loh. Terus hujannya selesai, aku lanjut turun. Oke lah. Ibu. Oh, udah selesai itu. Kumpulan mobilnya bagus-bagus sih guys ini guys. Oke, aku kan, kalau aku kan mobilnya mobil lawas ya guys ya. Mobil yang udah lama lawas. BTW bukan sponsor ya ini ya. Tapi ya ini aku lagi di padusan air panas ya guys. Pemandian air panas. Pemandian air panasnya itu ada di bawah. Bentar. Ada di bawah. Masih jauh lagi ini ya. Ini aku benar-benar ke atas banget ya guys. Ini aku campingnya bener-bener ke atas banget guys. Sebenarnya ada tempat camping yang di depan pemandian air panasnya. Cuma itu dulu guys. Kalau sekarang itu udah digantiin jadi warung-warung gitu guys. Padahal itu dulu ada sungai ya. Aku dulu camping tuh di situ. Seru banget guys. Oke.
Di sana ada sungai sih guys buat kuki caci. Nggak, cuci kaki. Nah, sungai di situ. Blok C, kalau nggak salah ada blok lagi ya. Blok A, B, C. Nah, udah selesai. Ayo, Bu. Ini memang air pegunungan ya. Nggak kan ambil disar, Bu. Marang nggak main kepengen Disar di mana? Engkau mendukung deh. Ya lah kono. Ya kok tahu ambil al ya. Apa terus kok balik? Ada nang dime kan balik Gak gunung sing on air terjun iku lho. wah kok emang Ya licin wae udan-udan ibu nunggu ini di sore. Aku mbak ayah gitu kan. Oke lah. Kok apa Bu? Oh enak Haha 322 ya. Oke. Iya itu sampai dulu ya. Sampai kana guys. Sampai sana. Ini kita mau ke bawah. Hah? Tuh kayak lo ganti gua sih sana. Sing sasetan aja. Sing sasetan aja. Gua digodong-godong gitu. Lah iya, tuh kesing sasetan lah. Tuh kesing sasetan. Tinggo maksudnya itu masak apa? Hah? Apa nih? Tunggu ono. Wow. Plastik Sate-satean siput. Indomie level 0 sampai 5 bakso, sego jagung. Soto apa ini? Ingatan pohon dan ranting rawan tumbang. Tahu ini dia. Watu jalan ya. oh berarti itu nggak lewat sini nak itu lewat sana lo itu mau Lah ya emang. masuk Ya emang Bu. tapi itu ya pintu nih kak Ono iku pintune. Oh. Keren banget sih, guys. minggir Kok ini aman kok. Masih jarak aman. Wah, kapan-kapan loh. Lek jeli bukan kapan-kapan lek rame-rame. Taiwan, Bu. tapi nggak seru kak Lek pengen golek apa kok? Sing bener-bener nyata. Yo camping gawe tenda. lebih seru kan Heeh. Ngene kan gawe nak. Podoke koyo omah dhewe. oh maaf udah